dɔni ka ku dihi tabili kamani n pa nyɛ dooshee to din yɛn dola ni ka lee nyuri nyin maŋmaŋ ŋɔ ʒim n pa nabira n pa nabira lala ka di yɛn nabi halli n ti bin kaɣalim to di yi ti bin kaɣalim maa di mali saha shɛli ni yɛn paai di yi pa a chɛmi ka bi yihili ka di pa nyɛ barina taa ka shɛli mi biɛni paɣa din ni tooi ku bɛ a ka di ku nyɛla a puli ni ka di bɛ a yi di bindiri shɛli ka di galim ka paɣa ŋɔ maŋmaŋ ŋun yɛli ni ŋun mini li ku doni to yɛlli n nyɛ a maa di saha a ni nyɛ kamani ni a kpaɣa bi deeli paɣa maa bi deeli maa nyɛla dɔri shɛli din bɛ a puli ni ka a di laa bindirigu maa ni maa ni di mini li ku kpɛ di zuɣu a yɛn ku nyɛmi ka ni o puni n ku biɛra o puni a ti yɛn nyɛla ashibiti ni ka bi paai maa n ŋɔ niŋ ŋɔ maa zaa ka ti je ka yɛn ni bia maa ni na nyɛ bibil maa ka a daŋdi niŋdi li tiri o Naawuni yi yu ka saɣi ayi di bɛn bɛni gba balli di ti nahandi o zaɣ o ninkurilim ni amaa ti yi niŋ fo waɣali ka ka bi tooi n yihi lala dina ŋɔ bee ti bi tooi bo tibbu tili ayi di ti kuli nyɛla din nahinda. M ba pira silimiinga Dagbaŋ mini bo shɛli mi ni kpaɣu ʒiɛɣu maa di mi gba zaa lee chani ni. Kpaɣu ʒiɛɣu maa ŋuna din tooi niŋda kamani duunsi ni tooi dim so gba kamani din tooi yoli ka n yɛli ŋɔ duunsi ni tooi ku dim so ka di nyɛla tam kam o tirimi ka ka koba ŋɔ maa ni ku kamani ka a gbarigi ka di lan ka yaa ka di lan ka yaa silimiinsi yɛn ni ka a wiki koba maa ni ti gbarigi maa silimiinsi yɛn ni malaria lala hali so biɛni kawan shɛra o ku ŋubiri kawan shɛra sokam ni o kpaɣu di yɛn ti niŋ o mi lala ka o ku kamani ka o bi lahi wumdi o ningbuna nyaɣasim hali ka dibu bi niŋdo di saha dibu ni bi niŋdo maa a ni bi diri maa zuɣu a yɛn gbarigirimi a yɛn gbarigirimi nyama ka a darigi a maŋ ŋɔ ka a ku darigi a maŋ ŋɔ ka a ku wumdi nyaɣasim to kpaɣu n bala kpaɣu ʒiɛɣu n bala ka a tira a ni nyɛ so ni tira ka di kuli nyɛla kamani dee zaɣ bini ŋɔ wula ka bi booni li ka o ku tili soŋ ka shɛli biɛni di nyɛla kamani baŋli laasabu zaɣ vakaɣali di zuɣu o yi tinti laa ka a ti yɛn baŋ ni kpaɣu maa maŋmaŋ n bala a ni pa nyɛ ka di nyɛ zaɣ dozim laasabu o bi di dɔri o mi ni tiri shɛli maa ŋmanila dɔri to kpaɣu maa n bala Lala n nyɛli a yɛltɔɣa maa shiri teei mala binshaɣu ti daa bɛ site n tumdi tuma ti mabi so daa biɛni o daa ti ku tum tuma pam dahin shɛli o yɛn shee ka o bo malaria tima vali ka bi yɛn ni kpaɣu ʒiɛɣu bee wuntaŋ yi ti ku yi pam dahin shɛli ka kpɛ ŋɔ viɛnyɛla di yi pala o bola di tima ninsal woligu yi yi pam a tumdi tuma ka woligi yi a ni pam paɣa maa di yi ku bɛ a ni di daalaama yɛn yiɣisimi Kamani a chaŋ ti ku gbi konkirɛt n ku gbili n tumli yaha ka a tumdi ka woligi maa yiri a ni ka a nyuri kom ka woligi ku yiri a ni N ba pira chaŋ kana kpɛ ŋɔ ka Dagbaŋ maa booni shɛli mi ni kpaɣu wurigu la mi di mi gba zaa kpaɣu wurigu maa ŋuna din ku chɛmi kamani a luɣuli kam a bi yɛn mi luɣu shɛli din biɛra luɣuli kam biɛrimi Ka di mi biɛrim maa naan nyɛla di zaɣisi o galisi gari biɛrim ŋɔ. Di zuɣu a ni nya ka a su kom naai gba ka ku lan gbaagi a ni kɔribu n-ku kɔriti a ni. Paɣa wurigu maa m-bala. Din kuli nyɛla kaman bɛ ni yɛli ni wurigu maa kaman bia bu za ka a niŋ fɔwaɣili dɔni bɛ ni yɛli za maa ka chɛ maa. A ka so n-yɛn yɛla. Lala wurigu shɛli dini maa din taaga to di yi taaga maa a yɛn kɔriti laa ni. Di zuɣu kpaɣu wurigu maa gba zaa daa laa maa nyɛla di ku bɛ a ni ka a ti yɛn baŋ kpaɣu wurigu n bala a luɣuli kam ka a yɛn kɔrita ka di ku niŋ kamani pɔti pɔti kamani di tom dee nabi kɔɣa laasabu maa hali ka di tooi zooi gba n niŋdi niraba shab zuɣu ni n zuɣu maa di niŋ ka zabiri biɛla ti ku biɛni ayi ŋun malila o maŋ walisira O bɔri ni zuɣu ŋɔ kuli nɛmi. M ba pira chaŋ kana ti bɔhi bɔhigu saŋkpaŋ tooi mɔriti daadam bee o gbali? Maa n di pun yɛli li luɣ shɛli polo saŋkpaŋ di namsa yaɣiya di tooi mɔriti daadam nuu. To chaŋ n-kpahi binshɛɣu nimaani ka a yi kana ti yuli a mɔrilim maa saŋkpaŋ kɔŋko n-tooi mɔriti daadam la bee dɔri shɛli gba beni ka ni tooi mɔri daadam la? Din mɔriti maa galisiya pam dabo dini gba beni. Dabo dini maa nyɛla bɛ mini ti so pini biɛɣu kotomsi so mini niŋ so aliheri kamani a paŋ so liɣiri nyini n paŋ o liɣiri ŋɔ ka di ti ʒiya ni o labisi a liɣiri ti a o mi bi lahi yu ni o labisi liɣiri ŋɔ ti o n ti a di yi pa shɛli nyini n pa teegi o di yɛla so biɛni o suhu o puuni ŋɔ maa bi piɛla o ni tooi bo dabo dabo niŋ liɣiri maa ni n zaŋ ti a ka a dihili yaa nyama to din tibbu n lee bia di zuɣu gba domi di kana laa ka a bi daŋ baŋ ni pini n nyɛli. Ka ku tibiri la sankpaŋ ŋɔ.